أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вайна бусулба вежаршка, йижаршка а, къаста а дина, кхетам охьа а биллина, нахана кхетайта а, хаийта а цхьа къамел дале, хӀун къамел догӀу иза аьлча, зударша юьхь тӀе хӀума тассар, юьхь дӀахьулъяр, никъаб олу, и важиб ду техь я дац техь? Иза перз ду техь я дац техь? ХӀун ду техь зударшна тӀехь важиб? Вай цхьа масех де хьалха юьхь тӀе хӀума тийсина болуш болу зударшна хьехам а бина, тӀаккха вай дӀабина болуш болчу хьехамехь вай дӀадина долу къамел, бух, кхидерг а вайна хууш ду. ТӀаккха вай зударий юьхь тӀера, тӀаккха хӀуманаш охьаяхар, иза Ӏоврат гучудаккхар ду боху цхьаболчу ваххабисташа, Делан мостагӀаша. Иза зударий сийсаз а бина, тӀаккха иштта и болх хилла. Зударий юьхь тӀе хӀума ца тесча сийсаз бовлуш бу техь? Церан Ӏоврат гучудолуш ду техь, дац техь? Цунах лууш дерг хӀун ду техь? Дуккха а хеттарш хир ду-кх нехан. Вай дина къамел муьлхачу къамелана тӀедоьгӀна техь? Цхьаболчу наха, цхьаболчу ваххабисташа юкъ-юкъера Ӏелимнехан дешнаш даркадо. Вай цу дийнахь вай къамелехь а элира, Ӏелим нах бекъабелла цу хьокъехь. Юкъ-юкъера Ӏелим наха бекъабелла, цхьаболчу Ӏелимнехан мненеш ю иштта, юьхь тӀе хӀума тассар ду важиб бохуш, мнени иштта йолуш ю, тӀаккха цара аьлла дешнаш долуш ду. Делахь коьртадерг хӀун ду? Жумхурус сахьаба, жумхурут табиӀин, жумхурул Ӏулама, дукхах болу асхьабаш, дукхах болу табиӀинаш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш бӀаьрге а байна, цаьргара пайда эцнарш бу табиӀинаш. Дукхах болу диъ мазхӀаб чохь болчу Ӏелим наха хӀун аьлла теша бохург ду вай дуьйцург. Цара никъаб важиб яц аьлла. Цара массара а, тӀаккха хьижаб важиб ю аьлла. Хьижаб бохуш дерг хӀун ду? Юьхьий ши куьг доцург дӀахьулдар ду. Ткъа Къуръан аят ду, бисмиллахир-рахманир-рахим: «Ва ла юбдийна зийнатахунна илла ма захара минха». Гучу ма йоккхийла оцу зудараша шайн хазаллех, оцу хазаллех гучуяьлларг йоцург аьлла. ТӀаккха оцу хьокъехь асхьабаш аьлларг, кхидерг, кхидерг, кхидерг массо а ма ваӀдилла лаьтташ ду. Цара дешнаш даркадо вай. وأخرج ابن أبي شيبة وعبد بن حميد وابن أبي حاتم عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله إلا ما ظهر منها. ТӀаккха оцу хазаллех гучуяьлларг йоцург бохучу дешан хьокъехь Ибну Ӏаббасо хӀун аьлла, пайхамар девешин кӀант ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан асхьабех, Ӏелим нахах лакхара верг лоруш ву иза. «وجهها وكفاها», аьлла цо. ТӀаккха юьхь йоцург, ши куьг доцург аьлла цо. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабо Ӏикрима, цуьнан хьокъехь цо иштта тафсир дина. СаӀид бин Джубайр, табиӀинех ву, цо хӀун элира, Ибну Джурайдж ву къамел деш верг, хьадалош верг и ву, Ибну Джурайдж иза, тӀаккха салафашах ву-кх иза. Цо хьадаладо СаӀид бин Джубайрах. في قوله إلا ما ظهر منها бохучунах, قال الوجه والكف, юьхьий ши куьг доцург. ТабиӀинех ву иза. ТӀаккха ӀатӀа бохуш верг табиӀинех ву, الكفان والوجه аьлла маьӀна даьккхина цо. Къатада бохуш верг табиӀинех ву, юьхьий ши куьг доцург маьӀна даьккхина цо. Мисвар бохуш верг, Мисвар бин Махрама бохуш верг, иза тӀаккха асхьабаш ву, юьхьий ши куьг доцург аьлла маьӀна даьккхина цо. ТӀаккха Байхьакъичо даьккхина шен суннат чохь, بسند إلى عائشة رضي الله عنها قالت: ما ظهر منها الوجه والكفان. ТӀаккха Ӏайшато, Дела реза хила цунна, элира, юьхьий ши куьг доцург ду цунах лууш дерг, элира аьлла. ТӀаккха Ибн Ӏаббас, Ӏайшат, Анаси, Ибн Ӏумари, Дела реза хила царна, цара юьхьий ши куьг доцург аьлла, Ибн МасӀудо юьхь дӀахьулъе аьлла. ТӀаккха хӀорш виъ асхьабан дуьхьал цхьа асхьаб нисло-кх хьан. ТӀаккха вай ма, Оцу юьхь дӀахьулъе бохуш болуш болу, бохучарний, юьхь ма хьулъе бохуш, тӀаккха юьхь дӀахьулъяр юьхь Ӏоврат дац, тӀаккха юьхье ши куьг доцург ду Далла лиънарг бохуш болчу оцу Ӏелимнехан довкъастома вай цхьа а бац. Вай я дукхах болчу Ӏелимнаха, дукхах болчу асхьабаша, дукхах болу табиӀинаш аьлларг хьаэца вай, боху вай. И хьаэца вай. КӀезгох болчара аьлларг хьа а эцна, дукхах болчарна дуьхьал ца буьйлуш. И хьаэца вай, боху вай. И ду вай бохуш дерг. ТӀаккха Ибн Ӏаббас тафсир, цунна, тӀаккха цунна там беш хила долуш долу, и санна тафсир дина болчара, юьхье ши куьг доцург мел аьлла берш, хӀува раджихь ду аьлла, иза тоьлларг ду аьлла. ولهذا رجحه الطبري والقرطبي والرازي والبيضاوي وغيرهم وهو قول الجمهور. Цундела ТӀабаричо, Къуртубичо, Разичо, тӀаккха Байдавичо, иштта бохучара а, Ӏелим наха толадина дош ду иза, Ибн Ӏаббас аьлла долу дош. Цара толадина дош ду иза. Цундела нагахь санна Ӏоврат дӀахьулдар, и юьхь Ӏоврат хиллехьара, зудариш ламаз тӀе дӀахӀоьттичи, юьхье ши куьг дӀахьулдан дезаш хир бара уьш. И юьхь Ӏоврат хиллехьара, хьажал дечу хенахь юьхье ши куьг дӀахьулдан дезаш хир бара уьш. ШафиӀи мазхӀабехь имам Нававис аьлла долуш долу цхьа дош хьадалийта. Юьхь тӀе хьажар хьарам ду божаршна аьлла. Вай собар де. Юьхь тӀе хьажар бохург ду хьуна аьлчи, тӀаккха питана хьадолуш кхерам балахь аьлла-кх имам Нававис. Хьо юьхь тӀе хьежаш, оцу зудчун юьхь тӀе а хьоьжуш, хьуна питана хьа а дуьйлуш. Иза хьарам ду аьлла цо, имам Нававис цигахь, тӀаккха юьхь дӀахьулъярах лууш дац цо деш долу къамел. Хьуьйла нехан зударийн Ӏоврате хьажар хьарам ду, юьхь тӀе ши куьг тӀе хьажар хьарам ду, нагахь санна питана дер долуш далахь, боху цо. Юьхье ши куьг Ӏоврат дар ца боху. Нагахь санна юьхье ши куьг Ӏоврат далахь, имам Навави ма ву, тӀаккха ШафиӀи мазхӀабехь воккха имам. ТӀаккха хьажал дечу хенахь юьхь ши куьг дӀа ма хьулде ма боху ШафиӀи мазхӀабехь болчу наха. Юьхь ши куьг дӀахьулдичи, гӀуда кхета ма боху зударшна. Къа ду ма боху хьажал дечу хенахь юьхье ши куьг дӀахьулдар. Нагахь санна Ӏоврат далахь, цигахь Ӏоврат хила ма дезий. Ӏелим наха аьлла долуш долчу къамелан шайн маьӀна даккха хууш ца хилча, шайша хӀун дуьйцу хууш ца хилча, хабар дийца ца оьшу. ТӀаккха вай хӀинца хьадалийнарг, Къуръан оцу аятехь баккхийчу асхьабаша, табиӀинаша, Ӏелим наха дина долуш долу маьӀна дара. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисашкахь хӀун доху? Цуьнан хьадисашкахь хӀун доху? Цуьнан хьадисашкахь догӀу, тӀаккха Бухаричо далийна хьадис ду. Ӏан Джабир ибн Ӏабдуллах. Дела реза хуьлда, тӀаккха Джабир ибн Ӏабдуллах дийцина, ша, шахидту маӀа Расулиллах саллаллаху Ӏалайхи, Делан элчанца цхьаьна вара ша, явмал Ӏийд, Ӏийд дийнахь. Фабадаа биссалати къаблал хутӀба, тӀаккха иштта ламаз дира цо хутӀба дешале хьалха. Цул тӀаьхьа зударшна хьехам бира цо. Тасаддакъна, фа инна аксаракунна хьатӀабу жахӀаннам. СагӀина хӀума луш хилалаш. ТӀаккха шу дукхах болуш болу зударий жоьжахати чу бахар кхерам болуш бу шуна аьлча, факъамат имраатун. Цхьа зуда хьалагӀаьттира боху. СафӀаул хаддайн. Юьхь тӀера беснигаш цӀе йолуш. Цхьа зуда хьалагӀаьттира боху. Факъалат, цо элира: «Лима, я Расулаллах, хӀунда бахи ахь иза?» элира. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маьӀна дира: «ХӀунда бахи? Цундела баха, цундела баха». Делахь вай иза кхузахь тӀебогӀуш болуш болу тидам муьлха бу? Пайхамар, Ӏалайхиссалату, хутӀба дешаш волуш цхьа зуда хьалагӀаьттира, хьадуьйцург Джабир ибн Ӏабдуллах ву, ши бесни цӀе йолуш зуда яра и. Юьхь дӀахьулйина яцара цунна боху маьӀна ду цунна. Дика ду, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн юьхь дӀахьулъе, Ӏоврат ма ду хьайн юьхь, хӀунда ца боху цуьнга? Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хьалха, тӀаккха ца мегаш долу хӀума дина а долуша, хӀан-хӀа ца олуш Ӏад Ӏийр ма вац, пайхамар ма де ца олуш Ӏад Ӏийр ма вац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьалха хьалагӀаьттина къамел деш йолу зуда, ши бесни цӀе йолуш яра иза бохуш дерриг, цунна юьхь йиллинера боху маьӀна ду цунна. Пайхамар къамел ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хенахь Абу Бакар йоӀе, Дела реза хуьлда цунна, тӀаккха цо дӀахьуллолахь бохуш меттехь дина долу маьӀна а, юьхье ши куьг доцург аьлла дина маьӀна ду. ТӀаккха юха а Юха Ӏайшатах дуьйцу, Дела реза хуьлда, тӀаккха цо элира: «كن نساء المؤمنات يشهدن مع النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الفجر متلفعات بمروطهن، ثم ينقلبن إلى بيوتهن حين يقضين الصلاة، لا يعرفن من الغلس». Ӏайшатах дийцира, Дела реза хуьлда цунна, бусалба зударий бара Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламазе богӀуш. ТӀаккха Ӏуьйра ламазе богӀуш бара уьш, шайн тӀетосуш йолу хӀуманаш тӀе а тесна, цул тӀаьхьа ламаз кхочушдинчул тӀаьхьа шайн цӀехьа боьрзура уьш, لا يعرفن, уьш бовза а ма ца бевзара, من الغلس, арахь бода болуш. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Ламаз дӀа ма дерзадинехь, сел яллалц ца Ӏаш, шайн цӀа боьлхура уьш, арахь бода болуш ца бевзара уьш. Амма бода ца хиллехь, бевзар бара уьш боху маьӀна ду кхузахь, ваджхӀул истидлал хӀун ду? Нагахь санна бода ца хиллехь, уьш муьлш бу, бевзар болуш бара уьш, бода хиларна, Ӏаьржа йолуш, салам делла, ламаз дерзийначул тӀаьхьа, кхин олий, кхидӀа болуш болу асхьабаш санна, кхин сел яллалц Ӏибадат деш ца Ӏаш, шайн цӀа боьлхура уьш боху маьӀна ду цуьнан. Ткъа цигахь вай тӀебогӀуш болу тидам и бу. Ткъа цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна суннатехь дуккха а, дуккха а хӀумаш карор ду вайна и санна дерш. Ткъа юьхь дӀахьулъе аьлларш буй хаьа вайна, Ӏелим нах, уьш буй хууш ма ду вайна. Вай бохуш дерг дукхах болуш болчу Ӏелим наха, дукхах болуш болчу асхьабаш, табиӀинаш, диъ мазхӀаб чохь болчу Ӏелим наха аьлла долу дош, юьхь Ӏоврат дац аьлла, ши куьг Ӏоврат дац аьлла. Никъаб иза важиб яц аьлла. Никъаб, юьхь тӀе хӀума тасар, важиб дац аьлла. Хьарам ду бохуш дерг хӀун дара? Хьарам ду бохуш дерг муьлха ду? Хьарам ду шен къоман духарех духар доцуш, кхин духар доьхна белгалвалар. Иза хьарам ду боху вай. И ду боху вай хьарам. ДӀадуьйцуш долу къамеле нийса ладогӀа деза, вай къомах болуш болу, тӀаккха ваххабисташка боху вай, аш вай кхечу къомах болуш болу ваххабисташка, шайтӀанашка шайша, вай диначу къамелан перевод ечу хенахь, вай дина долу къамел ма-дарре дӀамукъане дайша, шайша хьадеш долчу къамелехь, оцу шайша хӀун дуьйцу ца хууш дуьйцур дара цара. Иштта шайга дика ла а дугӀий, шайша перевод ечу хенахь, шайша и, тӀаккха шайша мотт эладита дечу хенахь, иштта ма-дарре дӀадийцайша вай дина долу маьӀна. Ткъа Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏумара дийцина, Дела реза хуьлда цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لبس ثوب شهرة في الدنيا. Дуьнен чохь тӀаккха гӀаравалар бедар, тӀаккха шен къоман юкъера бедарах бедар йоцуш, кхуза Ӏелим наха дина маьӀна ду шуна иза. Оцу хьадисан дина маьӀна ду шуна. Шен къоман бедарах бедарш йоцуш, нахана юкъера нехан яхь шена тӀе а хьийжош, хьан хӀара хӀун ду, хӀара мила ву, хӀара хӀун духар ду бохуш, нехан яхь шена тӀе а хьийжош, гӀаравалар юкъера барамехь бедарш лелош болу нах, ألبسه الله ثوب مذلة يوم القيامة. Къематдийнахь сийсазаллин бедар тӀеюхур ю цунна аьлла. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه والنسائي. Хьадис сахьихь, сабит. Хьадис сахьихь ду, сабит, сецна а ду. Цундела вай дина долуш долу къамел и ду-кх. Кхета лууш волчун кхета а, хаа лууш волчун хаа а. И ду вай дина къамел. ТӀаккха бух болуш, асхьабаш аьллачунца, табиӀинаш аьллачунца, Ӏелим наха аьллачунца бакъ ду шуна. Хьалха юьхь тӀе хӀума тасар важиб ду бохуша, Ӏелим наха а, цхьацца болчу асхьабийн къамелаш цара даркор ду шуна. Долуш ду и къамелаш. Долуш ду и дешнаш. Вай дац ца боху. Вай я дуьйцург хьо нагахь санна, тӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цул къамелехь хьадеанарг дукхах болчара бохуш долчу, كونوا مع الجماعة, дукхах болчу наха бохуш долчу, тӀаккха ойланца цхьаьна хила боху вайга. Оцаьрца цхьаьна хила боху вайга. Цундела, тӀаккха дукхах болчу асхьабийн дешнаш, табиӀинийн дешнаш, тӀаккха имамашийн дешнаш, Ӏелим нехан дешнаша, хьижаб важиб ю, никъаб важиб яц боху. И ду-кх, и ду-кх вай бохуш дерг. ТӀаккха шайн къоман духар леладе боху вай, тӀаккха оьзда а лела боху вай, цӀена а лела боху вай, тӀаккха шайн дӀахьулло ма боху вай, хьижаб леладе бохучун маьӀна, Ӏиттарш ю оцу чохь, хӀунда аьлла, тӀехь хӀуманаш йоцуш лелаш болчаьрга хӀунда ца олу аша? Собар де, юьхьий ши куьг доцург дӀахьулде бохуш долу къамел массо а зударшка деш ма ду. Юьхьий ши куьг доцург дӀахьулде, аша дӀаӀийхина йолуш йолу меженаш жоьжахатин цӀаро ягор ю шуна бохуш долу къамел массо а зударшка деш ма ду. ТӀаккха цундела вай Дала мукъалахь бакъонна тӀехь ду. ХӀа, оцара хӀунда аьлла, Ӏедалан там барна дуьхьа дуьйцуш ду цо и къамел. Собар де, Ибн Ӏаббасо Ӏедалан там барна дуьхьа дийцина юьхь ши куьг йоцург, ши куьг доцург маьӀна дечу хенахь. Анас бин Малико юьхь Ӏедалан там барна дуьхьа дийцина, Ӏайшато Ӏедалан там барна дуьхьа дийцина, Ибн Ӏумаро Ӏедалан там барна дуьхьа дийцина, табиӀинаш, тӀаккха баккхий муфассирунаш, баккхий Ӏелам нах Ӏедалан там барна дуьхьа дийцина цара иза. Аша хӀун юьйцу, йийца? Иблисаш ду-кх шаьш ма-дарра, шайтӀанаш ду. Шайн шайтӀан къамел деш, питане къамел деш. ХӀа, бусалба йижаршна тӀера Ӏоврат хӀунда аьлла гучу даьккхина, ашхӀаду биллахӀи ца даьккхина. Зударшна тӀера Ӏоврат гуча а ма ца даьккхина, тӀаккха дукхах болчу, баккха дуьнен чохь болуш болчу Ӏелам наха а, хьайн къома а, тӀаккха нийсонна тӀехь хила боху вай, кхин хӀума а ца боху. Хьайн Ӏеламнехан даш тӀехь а хила, хьайн къома хаза хила долу гӀиллакх, Ӏадат тӀехь а хила боху. Тахана юьхь тӀе хӀума тиссина дӀабуьйлабелла болуш болу нах, нагахь санна бан аса, хьо иштта чӀогӀа къайлаяьлла лууш елахь, чуьра ара а ца йолуш, хьайн чохь Ӏехьа, хьоьга нуьцкъара ара а ялий, нахана юкъе лела бохуш саг а вацара. Хьайн чу яхчахьана ма ялий хьо, селхала ара а яьлла, юьхь тӀе хӀума а тесна ца лелча. Цхьаъ и ду. Хьо иштта чӀогӀа дерг, хьо чӀогӀа дерг дезаш валахь, чуьра ара а ца бовлуш, чохь Ӏе тӀаккха. Цхьаъ и ду. ШолгӀа, тӀаккха юьхь тӀе хӀума тиссина дӀабуьйлуш болуш болу зударий, уьш, тӀаккха кхидӀа болуш болу, юьхь тӀе хӀума мел ца тесна болуш болу зуда, и Ӏоврат гучудаьккхина лелаш ю, иза хьарамо лелош ю и зуда. ТӀаккха берриш хӀорш иштта мел воцург, ша верг муртад ву, ша верг мушрик ву, кафир ву бохуш лелаш бу. Церан окху чохь долуш долу хӀума гал долу тӀаккха. ХӀокху чохь долуш долу хӀума гал ма даьлла, тӀаккха шайтӀанех дӀакхета, цул тӀаьхьа гӀодаюкъе цхьа хӀума а хьарчайой, бехк гунахь долуш болу нах бойу, буйла а лой. Гал ма бовла боху вай. Питане, зуламе харцахь йолуш йолу тобанна юкъе ма кхета боху вай. И ду вай бохуш дерг. Веза хила волчу Дала шайн харцонах, шайн зуламах Ӏабабойла иблис, иблиси тобанна чохь мел волуш волу стаг. Веза хила волчу Дала бакъо тола а йойла, бакъонна тӀехь вай совса а дойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.